بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Муслима дийцина долчу хьадисехь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ثلاث من كل شهر ورمضان إلى رمضان فهذا صيام الدهر كله». ХӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхабар а, Рамадан баттахь марха кхобуш хилар а, шар чохь хӀора дийнахь я дерриге шар чохь марха кхабар санна ду. «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Ӏарафат дийнахь марха кхаьбначунна ас дог доху АллахӀа цунна оцу мархица цул хьалхарчу шарахь хилла долчу цуьнан къиношна гечдар а, цул тӀаьхьа догӀуш долчу шарахь хир долчу цуьнан къиношна гечдар а. «وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Ӏашура дийнахь марха кхаьбначунна ас дог доху АллахӀа цунна цул хьалха хилла долчу, дӀадахана долчу шеран къиношна гечдар. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀокху хьадисехь: хӀижрата терахьца, хӀижрат беттанашца, бусулба беттанашца хӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхобуш хилар дерриге шар чохь марха кхабар санна ду аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург муха хуьлу тӀаккха, хӀора баттахь кхаа дийнахь кхаьбчи, цхьана дийнахь марха кхабар мел 10-зза сов боккхуш бу, кхо де кхаьбчи, 30 де кхаьбча санна хуьлу иза тӀаккха, 10-зза сов даьккхича. ТӀаккха хӀора бетта юккъера кхоккха де кхаьбчи, берриге баттахь марха кхаьбча санна хуьлу, цундела дерриге шар чохь марханаш кхаьбча санна мел хуьлу. Ткъа мархин бутт хьахийна кхузахь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Рамадан бутт, хӀунда аьлча и Рамадан бутт кхабар, берриге а кхабар, 30 де кхабар я 29 де кхабар, иза парз дерг ду, ваджиб дерг ду. Цундела и мархин баттахь, Рамадан баттахь марха кхабар дерриге шарахь марха кхабар санна ду аьлла. Кхузахь цхьаболчу Ӏелимнаха, хӀинца шолгӀа вай Дала мукъалахь дуьйцур долчу хьадисан маьӀна ду цунна лууш дерг аьлла. Рамадан бутт кхаьбначул тӀаьхьа ялх дийнахь шаввал бетта марха кхаьбчи, дерриге шарахь марха кхаьбча санна ду аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу и ду цигахь лууш дерг аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. Вукхара Делан къинхетаме ву, Делан комаьршалла доккха ду, цундела деккъа мархин бутт кхобуш хилчи а, Дала шар чохь марха кхаьбча санна ял яла мегаш ду, тарлуш ду аьлла. Ӏарафат дийнахь марха кхаьбначунна цу Ӏарафат дийнал хьалха дӀадахана долчу шарахь долчу къиношна и де, марха кхабар де, каффарат хиларг дог доху ша, АллахӀа и къинош и марха кхаьбна волчунна гечдарг дог доху ша аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу шарахь хир долчунна гечдарг дог доху ша аьлла. Ӏарафат де иза Зулхьиджа олуш болчу бетта иссалгӀа де ду, хьаьж деш болу бутт бу иза, шена чохь хьаьж деш болу нах хьаьжцӀа боьлхуш болу бутт бу иза, цу бетта иссалгӀа де ду иза. Оцу иссалгӀачу дийнахь хьаьж деш воцучунна мелехь лоруш ду, суннат лоруш ду и де марха кхабар, и цу дийнахь марха кхабар. Оцу дийнахь марха кхаьбначунна цо и оцу дийнал хьалха хилла долчу цхьана шеран кегийчу къиношна гечдарг дог доху ша аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀедогӀу долчу шеран къиношна, кегийчу къиношна гечдарг дог доху ша аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара кхузахь кегийчу къиношна аьлла ца хьахийна, делахь цо ала гӀерташ долчух цунах лууш дерг кегий къинош ду аьлла Ӏелимнаха, хӀунда аьлча даккхийчу къиношна тоба дичи а бен ма гечдеш доцу дела. Ткъа цу дийнахь тоба а деш, адамо марха кхаьбчи, Ӏарафат дийнахь, цул хьалха хилла долчу, дӀадахана долчу цхьана шар чохь цо летийна долчу кегийчу а, даккхийчу а къиношна а гечдийр ду цунна Дала, Дала мукъалахь, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дог доху ма-аллара. ТӀедогӀу долчу шарахь цуьнгара довла мегаш долчу къиношна гечдийр ду цунна Дала, я дуккха а мела хуьлуьйтур бу цо оцу къиношна гечдийр долчу кепара, я и къинош оцу мелаца дӀадойур долчу кепара. Кегий къинош ду цигахь дуьйцуш дерш, даккхий къиношна тоба дан деза, ткъа и марха кхобучу хенахь, цу дийнахь марха кхобучу хенахь тоба а деш марха кхаьбчи, кегийчарна а, даккхийчарна а гечдар хир ду цунна Дала мукъалахь. Ӏашура дийнахь марха кхаьбчи, цул хьалха хилла долчу шарахь оцу адамера дийлина долчу къиношна Дала гечдарг дог доху ша аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏашура де иза Мухьаррам бетта 10-гӀа де ду. Ӏашура иза Мухьаррам бетта 10-гӀа де ду, цу дийнахь марха кхаьбначунна я цу дийнахь марха кхабар цул хьалха хилла долчу, дӀадахана долчу шарахь хилла долчу къиношна каффарат хилар дог доху ша аьлла, я оцу къиношна Дала оцу мархица гечдарг дог доху ша аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна кегий къинош хиллехь, кегий къиношна гечдийр ду цунна, нагахь санна кегий къинош ца хиллехь, даккхийчу къиношна цо тоба дина а ца хиллехь, и марха кхобучу хенахь, и даккхийчу къиношца дерг жимма гӀелдан, жима дан а, лакха дан а мега цунна Дала, нагахь санна даккхийнаш, кегийнаш цуьнан ца хиллехь, даржехь сов ваккха тарло иза Дала аьлла, иштта маьӀна дина цуьнан имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.